once again. Una na. Mga brother ng istorya sa nabaya makarelate ka mo. Maski sa inang galig wakaini pati gayud sa mga padi mo. Sa inuman ni Sus kung pulutan ko lang na lang siya sat naan kay maluto asin diit na tawyo asin siling maharang-harang asin sabi ko hoy padi ano naan gari habok mo na kaming tadaan tulungan mo na iyan kung nabuk mong makulugan susnoy masupog ka man baad at siyang ika mabilaukan da ika makapigil sa ugali mong makagigil. Halayon ka magdagay may ugat na subasubo sabay pa sa sakatanin mo mga galawan mong malani maski sa inkadarahon daing supog ang gutom mo panigunda na kaming 4 kanto nakatulog ka ng plato luway nakatulog ka ng plato luway kabangat na sapato luway abnormal ang tulad mo panigunda na kaming 4 kanto nakatulog ka ng plato matindi inim sa kunyang padipag siya may naluwas sa gate dai mo aram na ulit na palan dahil lamang siya nag-update banat kay banat maski pulutan makunat dai kang pigil no ikakanguya tamili dai na ika maulit na mataram maihi ka sana sa rong oras na hain na daw si padi dari dakul ang iirigik ka ito yaong ka na naman sa ugali mo makauyam huy-noy aram ko naan perming rason mo sa harampangan dai ka makapigil sa ugali mong makagigil. Hain na daw si padi garitain na mabalik maura ko talagang teknik mga galawan niyang malani maski sa inkadarahon dai mo na pag-utrohon panigunda na ining 4 kanto nawara sukala nagluway nawara sukala nagluway paghuna ko na sa ba nagluway duminiretso sa kanto panigunda na ining 4 kanto nawara sukala dai ka nagabiso padi dai ka nagabiso dai ka nagabiso padi dai ka nagabiso dai ka nagabiso padi dai ka nagabiso dai ka nagabiso padi dai ka nagabiso. Hain na daw si padi garitain na nabalik maura ko talagang teknik mga galawan niya malani maski sa inkadarahon dai mo na pag-utrohon panigunda na ining 4 kanto nawara sa pala nagluway nawara sa pala nagluway nakatulog ka ng plato luway